Pasian Nipi kal khatin bangzah vei bia ding ka hi tam maw? Khatvei ka biak ciang bangtan vei bang sawtsak ding ka hi a le? Lametna thupha cih thugenkhiatna pan Jesu Khazih min tawh ka hopih uh hi. Nisim i nuntakna ah i phutkhak theih haksatnate panin lametna thupha i ngah theih nadingin minit 15 sung Sia Hau Lian Kham in Lai Siangtho sung panin hong kikuppih ding hi. Tawlkhat khawl a thu nong ngaih nadingun hong thum ung. Lungdam hi. Tuni-in ah Nipi kal khatin bangzah vei bia ding, khatvei ka biakte bangtan vei sawt ding cih kikum ni-in ah, ahi zong a gen, thu gen pah ni-in ah, biakna i cihteh bangtan vei bia ding ka hiam, a kei bangzah vei sawt ding, a kei bang cih ding ka hiam cih hi lo zaw in ah, bang ka hi hiam cih hi zaw, i nuntakna zia hi zaw hi cih tuni-in kikum ding hi hang. Tua hi in tua ma in ah Sia Khai No lasakna ahi Hong Lawngsak Aw a cih la tu-in ah ngai masa phot dih ni. Hong lawngsak aw, Jesu, hong lawngsak aw. Mite'n hong mu in thupha ngahna a khutte zakin hong sam ven. Topa nang kiang hong zuan hi. Hong lawngsak aw, Jesu, hong lawngsak aw. Mite'n hong mu in thupha ngahna aw Topa, tawh lua zo ta hi. Aw Topa, hong hi lua hi. Hong lawngsak aw, Jesu, hong lawngsak aw. Mite'n hong mu in thupha ngahna a khutte zakin hong sam ven. Topa nang kiang hong zuan hi. Jesu, hong lawngsak aw. Mite'n hong mu in thupha ngahna. Lungdam hi. I lak za tungtawn in ah Topa in ah a ngaite khempeuh tungah thupha hong piaksak ta hen. I nuntak zia tawh biakna tuni-in i kum ding hi hang. Bangtan vei sawt cihteh i nuntak tan vei sawt ding hi pah hi. Bangzah vei bia ding cihteh i nuntak zah vei bia ding. A tomin gen leng tuni a gen ding man tua hi. Thukhatna, na khempeuh ah Pasian hehpihna phat ding hi mawk ahih teh. Pasian biakna i cih bang, na khempeuh ah Pasian hehpihna phatna hi mawk ahih teh. Na khempeuh cihteh i nuntak hun sungah thupiakna khempeuh na hi pah in ah. Thessaloni masa a lian 5 a neu 18 sung masa in ngai phot dih ni. Na khempeuh ah hong hehpihna phat un. Bang hang hiam na cih uh leh note in tua bang na bawl dingun Jesu Khrist hanga Pasian deihna ahi hi. Na khempeuh ah sun zong hi, zan zong hi, zingsang zong hi, nitak zong hi, hun khempeuh ama hehpihna phat ding i nuntakna tawh kisai hi pah lian hi. Pasian biakna i cih ciangin ah ka gen sa bang mah in ah, nipi ni zingsang a nai 1 sung nai 2 sung khawng biakna kiau bek hi lo. Nitak a innkuan ah i kei le khat bekin thungetna tawmvei zang a biakpiakna kiau bek hi lo in ah, i nuntakna zia ngiat in ah Topa biakna hi a, na khempeuh a hehpihna phatna i cih in ah amah biakna hi. Tua pen Topa deihna hi ci-in ah thei ni. Thu nihna ah leitung lungsim nusia a Jesu Khazih belh cinten den keina pen Topa deihna, biakna, nuntak zia tawh biakna hi. Rom a lian 6, a neu 12 panin ah 14 ngai lel ni. Tua ahih leh note in deihgawhna na zuih nadingun a si thei na pumpi sung uh ah khialhna na ki-uksak kei un. Tua tham loin na pum tung uh nate uh diklohna hiam a suah nadingin mawhna kiangah na pia kei un. Sihna pan a thokik mi bangin Pasian kiangah na pumpi uh na pia un. Dikna hiam bangin Pasian kiangah na pumpi tung nate uh zong na pia un. Bang hang hiam na cih uh leh thukham nuai-ah om loin hehpihna nuai-ah na om uh ahih ciangin mawhna in note hong uk lo ding hi. Hiah nuntakna sungah diklohna hiam mawhna hiam a suah nadingin ah mawhna sungah pumtung nate pia lo dingin ah, dikna hiam bangin ah Pasian kiangah pumtung nate pia tawntung ding i nuntak zia hi ta hi. Nipi ni bek tawh kisai nawn lo hi. Sani ni zong kisai hi. Ninga ni zong kisai hi. Nilai ni zong kisai hi ve. Nipi khuavak ni zong kisai hi ve. Zingsang zong kisai, nitak zong kisai hi ve. Nuntak khempeuh hun tawh kisai hi na. Tua manin ah a si thei na pumpi, a si thei na pumpi sungah khialhna ki-uksak lo dinga a cih ciangin ah a tawntunga nuntak zia khempeuh sunga ding a gen na na hi. Sihna pan a thokik mi bangin ah, Jesu Khazih bangin ah Pasian kiangah na na pia un ci-in ah, leitung lungsim khempeuh nusia in ah Khazih Jesu belh cinten den kei ding, dikna hiam bangin ah belh cinten den kei ding. Tua i cih ciang thukham banga zui ding hi lo. Eite thukham na om nawn lo. Hehpihna nuai om i te itna tawh tua bang i belh cintenna in ah hehpihna nuai omna hi a, tua bang takte bang ci, mawhna in eite hong uk nawn lo hi ci ahi ve. Tua pen nuntak zia tawh biakpiakna hi. Thumna, pumpi deihna nial a, singlamteh pua a, nisima Khazih nungzuihna hi ci-in ah thei leuleu ni. Luka a lian 9 a neu 23na en dih ni. Mi khempeuh kiangah Jesu in, mi khatpeuh in kei hong zuih nop leh ama pumpi nial a, ama singlamteh nisimin pua in hong zui ta hen. Topa Jesu in ah, mi khatpeuh in kei hong zuih nop nak leh bang hih ding, a pumpi nial hen, ama singlamteh nisimin pua in hong zui hen. Nisim ahi ve. Tapidawte in ah biakna i neihna pen nisim, Topa i nuntak khopna, eima pumpi deihna nial a singlamteh pua a Khazih nungzuihna pen i biakna hi pah lian ahi ve. Gen, i gensa in gen pha lai ni. Pasian bia i cih ciangin ah, nai 1 sung ciangtan a, nai 2 sung ciangtan a biakna bek Pasian bia hi lo. Tua tan vei sawt ei ci a biakpiakna bek Pasian bia hi lo in ah, i nuntak zia mahmah in i biakna hi pahpah hi. Tua hi teh Topa deih biakna na bang, nisima i pumpi deihna nial a, nisima ama singlamteh pua, nisima Khazih nungzuihna hi ci-in ah tua Lai Siangtho simna sung a mu hi hang. A lina, a namtui meihal biakna banga itna tawh nuntak tawntungna hi. Efesa a lian 5, a neu 1 le 2na en dih ni. Tua ahih ciangin note in Pasian it tate na hih uh bangin Pasian in a gamtat bangin na gamta un. Khrist note hong it manin ah Pasian mai-ah namtui om nadingin ama pumpi kipia-in eite tang ding a kipaih mah bangin note in itna tawh na gamta un. Pasian a gamtat bangmah in ah note na na gamta unla, Khazih note hong it in ah, hong it manin ah Pasian mah namtui om nadingin ah ama pumpi kipiak bangmah in ah, kipia eite tang ding a kipaih bangmah in ah note itna tawh na na nungta un, na na gamta un. Ci-in ah a namtui meihal biakna piakna bangmah in ah itna tawh i nuntak tawntung ding. Tua meihelna kibiak takte a namtui inah khan khempeuh a zelh bangmah inah itna i nuntakna tawh inah i nuntakpih, i ompih, i innkuanpih, i zitate, i veng i pamte, i u i naute, tua a gimnam pen a nap nading uh, a namtui a nap nading uh. Tua bang i nuntakna inah Topa tungah biakpiakna, meihal biakna bang dan hi cih hi ahi ve. Tua ahih maninah i gensa bangmah inah Pasian biakna i cih inah a hun ciangtan a biak zong om kei ci sam kei ni, om mah hi. Ahi zonginah a thupi zaw cih ni ci leng i nuntak zia ngiat tawh biakna in amah tawh i pen biakna hi. Eima nuntak zia mahmah tawh biakna hi ci inah thei ni. A ngana ah Kha Siangtho biakinn ahi i pumpi siangtho sakna, siangtho taka kepna inah nuntak zia tawh biakna hi. Korintu masa a lian 6, a neu 19 le 20na en lehang. Note pumpi in Pasian hong piak na sung uhah a teng Kha Siangtho biakna inn ahi cih ahi zongin, na pumpi uh no a hi lo cih ahi zongin thei lo na hi uh hiam? Bang hang hiam na cih uh leh man tawh na kilei zo uh hi. Tua ahih ciangin na pumpi sung uhah Pasian na phat un. Note pumpi pen Pasian hong piak na sungah Kha Siangtho, a teng Kha Siangtho biakna inn hi ci-in ah thei lo na hi uh hiam ci ahi ve. Bang hiam cih leh man tawh kilei zo uh teh, no a pen no a hi nawn kei. Na pumpi zong no a hi nawn kei, Pasian a in. Kha Siangtho tenna, Kha Siangtho biakinnpi hi ta hi ci ahi ve. Tua hi ta bang ci, na pumpi sungah Pasian na phat un. Tua leh pumpi i neih laiteng Pasian phatna nei ding hi ta ahi ve. Pumpi i neih laiteng Kha Siangtho biakinn sungah teng hi ta ahi ve. Tua bangmah in ah Kha Siangtho khut tawh, ei khut tawh i bawltom biakinn sung i om tak ciang nangawn in ah Topa biakna nei dang a thu ngen a cih bang, zatep lo a, tuibuk muam lo a cih bang om hi teh, Pasian Kha Siangtho biakna sungah i om semsem ciangin ah siangtho takah i om semsem ding kisam hi. Tua leh Pasian Kha Siangtho hong biakinn piah bangtan bek om hiam? Nipi ni bek a om hi lo in ah, nisimin om hiam? Sun bek a om hi lo in zanin om hiam? A tawntung i nuntak zia khempeuh pen, i nuntak hun khempeuh pen Kha Siangtho biakinnpi sung om ahih manin, tua i siangtho sak den ding i tavuan hi cin thei ni. A gukna ah siampi nam hing ci-a thei a i nuntakna zong hi cin a thei ni. Peter masa a lian 2 a neu 5na a tawpna lamah sim pak lehang. Jesu Khrist hangin Pasian deih dinga kilawm biakna a pia thei a siangtho siampi pawl na hi uh hi. Ei pen bel Pasian deih dinga a kilawm biakna a pia thei siampi pawl, a siangtho siampi pawl hi hang ci ahi ve. Siampite in ah biakpiakna a bawl theih bangmah in ah ei zong tua bangin a bawl thei ding hi hang a, tua pen nisim i nuntakna khempeuh ah Topa mai-ah siampi pawl hi len kei hi hang ci ahi ve. Tua hi teh i gensa mah gen kik leuleu ni in, bang hiam cih thupi ahih manin, biakpiakna i cih pen tua zah vei bia ing ei, nih vei, nipi khat in ah khat vei bia ing ei, nih vei bia ing ei cih hi pongmawk zaw lo hi. Tua tan vei bia ing ei zong hi pongmawk zaw lo hi. Nuntak zia hi. Nuntak khempeuh hi. Na khempeuh ah Pasian hehpihna phatna in ah Pasian deihna nuntak zia tawh biakpiakna hi. Leitung lungsim nusia a Khazih Jesu bek cintenna zong hi. Pumpi deihna nial a singlamteh pua a nisim a Khazih nungzuihna zong hi. A namtui meihal biakna banga itna tawh nuntak tawntungna zong hi. Kha Siangtho biakinn ahi i pumpi siangtho taka kepna zong hi. Siampi nam hing cih thei a nuntakna zong hi cih thei ni. Lametna thupha cih thugenkhiatna a hong ngai u le nau, nu le pa a kuamah peuh tungah ka lung uh dam hi. Na omna ciat uah i biak Topa Pasian in lungsim, pumpi, kha cidamin hong kem ta hen.